Pastor TYZ, hallelujah. How can I help you, sir? Hello mfundisi. Hallelujah. Nikombela kupfuniwa man. Who am I speaking to? Mi vulavula na Fiksoni wa le Zangoma. Minjani Fiksoni? Hi pfukile Pfuna yini namuntlha? mata mfundisi na nkinga ya ku va ni suspendile le ntirhweni man, ni suspende hi. Hawu, va ri nandzu wa n'wina hi wihi? Bosi ya me yi tele ni famba ni yi lavele mukhegula wa kote ku tlilina le ofisini ya yo, se ni n'wi kumile loko. Awu, i mhaka yin'wana ya ku tika. I mani vito ra yena mukhegula loyi? Ku biha kaku. Excuse me. Ku biha kaku. Fiksoni, leswi we u nga bihisa swo wonge vo loko khoma va ku pfinya xikandza lexi loko wa ha ku velekiwa u bihise swin'wana swa ku nyenyetsa. No, u nga ha pfuki wa ha ni fowunerile u nga ha tini le kerekeni ya mina. Sorry mfundisi, i vito ra yehe.